Auntie, auntie, mathagadi auntie. Among papa, ani lama belai no zungzalo kalaisa salgru no teko mani tongu. Awan nanti neng kaitar tongu hindi jeng suri lene. I
koknaya borokni langmao hamsa mengkeri simia mas ma komornai koknanai borokni langmao khe hamsa mengphaio hamsa mengphainai simia ayo kolokbo nai Yapar nairok, soba nairok, jepro yaparo, bina sobawo, afro bai thangse khakstangma mangrao. Baka kupur bai yapar nairokno, soba nairokno kaitor belaike hamsago. Pandani pilao olangmani khorang pandanai tonai joto khapani takukte bukuk sona ang hamjakma teichi baira hoitini ni pandawo hain hai lamsok japio belaike hambai angnarok jottono o pandano nai tomani bagui tei kaitoni kokthairokno khnaragui srangragui tomani bagui belaike hambai jong amai keno kaitoni kokthairokno salbrum khnalainai sranglainai hake jang teibo kaitoni kokthairok busiwi mannai te pholao tori logui mannai jong tini ke khnalaiwano Semai kesamni no malaki bisap rem thamni tang sinismi tang sibri jaranatui. Tini ni pandaw keseng khanai manlainai Israel sarok siwo kaisa yapharmania angma kogrok jong tini khnalainai. Ani nok tharo siwo kaisa tubu baidi hanai norok no samani norok tubulaya hanai kaitor mahankha. Norok abo khoklai hwilaise tonglaikha hanai kaitor Israel sarokno mahankha kaitor sawo Israel sarokno norok siwo kaisa tobui rwphaikhe ang norokno hamari rwnai hanai ano rwui chanai phano naidi ang norokno riyade tongno hanai kaitor borokno masakha bono surya borokse bwsuk ganang sana sabaya kano kanbaya kaitorno surimaba mangsabo sugya sebla nei Israel sarok wan suklayo aboti borokni bisingobo soisoi kaitorno poito khlai tongnai borok tongo kaitor aboti poito gnang borokno belaike hamjago nei jong tinini pandani bisingtui khnanani thangui tonglayo phadi sakang samang tangsa khnai sakang bukhana tiyar khlai nalaigrana
Knawi tontonai kaphani kichino ang tinini olangmani kharang pandao mathana susubraj Yesu Kristoni mangkatharbai haina hai kaphang yaphari lamsok japhio kiching tinini pandao ke chung khnalaibana tei sranglaibana wansok laibana smai kasamni malaki bichap rem thamni tangsini smi tangchi brijarano tei Knawi tontonai kaphani kiching malaki bichap rem thamni tangchio sung sijak noglayo or haini shawo norok bebak jio kaisano maya nogo tubudi ani nogo chamung tona bagai hakin norok omono tui ano chekailai nailadi ang nokhani duglam rok phiogui norok no hamari kwangma rodero roya omo sengkrak rok ni subrai samani kok ni chungoro sijak nolayo kiching ang hai nono muitokhlai rona muchung phio kiching sangtini jiwo kaisani bisingo laiya kwangma poitokhlai nai rok tongo borok asuk kabang ajewi man laijaya rang ri tei borok jiwo kaisa rona thangkhe belai tugo tamni hinba abutui borok rok kwrui gja samung nangmung kwrui gja baksa borok tongo rangkhe kwbangno ajebayo tei subraino rona khe robai mano tamokhe chung nuklai tongo kisisa borok se rbayo sana thangkhe o jiwo kaisa abo bai nangni sakno sului busuk bahai siwi mano tamokhe chung abono je kephano runa nangnai abo tui kok kwrui nei angle ma khakao khanai tonjak kaphani kiching kwbangma motharok salaibayo motha se mayam nok phu akorok hnai soi sathai klaio jiwo kaisa abo mothani bagiya mayam nok ni bagui boya mayam nok wngkha nok tharni no kaisa ale tiklaijak nok tharno kitingui ale tiklai jak khlai kwbangma mayam nok tongo afruni molo a malaki songrokni jorao borokni jiwo kaisano tubui a mayam nogo rungrung phaibayo Nehemia Jerusalemo phaiwi nukphaikha kaitonni ari tobiano noktharni maya nogo tei bo rwkhlai rohorkha a tobiano te a mayam nokno sap sutra khlai pharsi khlaikha Nehemia tobiani bebak bokchakuria nawi akoi kohorui rohorkha borok a jorao kwbangkhebu yakwar khebu rolaya gja ba bo pharsi khlai rokha borok chio kaisa runglai phaiya asuk simia thujaknai tongjaknai se khlailaibaikha a maya nokno Nehemia tobiani bokcharok nai koklai rohorbaikha tobianobo hakhe borok rok haino hai a mayam nogo runglai phaibaikha naidi Nehemia bichap remchi thamni tangbrui ni simi tangchuku jorao akok swijak srai khe tongo kiching tini o mayam nogo rungmung kwrikha chung tabo abo haikhe rolaiya tani hinba Israel songrok muithai nino se rolayo yaphar mungno tui kerong swijak no nung naikhe nung nuknai ochairokno kaitor a mui barok jakni kisa bahan ruo borokno hakhe borok arono a bahanno chai mapainai afru borokni nogo kwchang bokhok rok to kwrilaino kothor bokhok rokbo kwrilaikho a kutungma jorao mui narukhe hamya ongnai soknai hnaino arono chai pailaidi hnai kaitor sao borokno tamokhe kubun muithai manma rokno samung nangya sakjora maya nogo tongrojago afru malaki bisap rem thamni tangchio chung thanglaisuna oro chung tamo swijak nuk homale hakhe ang norokni hamya khlainai no tungbranai bo norokni panthorni muithai rokno hamya khlaiklak phia panthorni
norokni angur bethai jora sok phaina sekang hoiwi kalai bai glak omo sengkrak rokni subrai sao nichingora sijak nukleo kiching jefru borok yakwar englai bai nai afro kaito nokhani doglam phiogui hamari kwangma roklainai te borokni hamya khlainai no tungbranai hanai kaito sao khnai tonani kapani kiching nung subrai Jisu Kristo ni kothma kaham pirjakna bagui ya phar khankhe kaitorbo nono hamari ronai hamya khlainai rokno hani oro samani kokthai abo kuk thog rok engwana nei mawan sugo kuk thog rokni bisingtui Israel songrokni thani birman kwangma sok phaio tei sok phaijak tamake tabu kaitor sao bo abo tui rokno sokomori rohorbai sinai aroni norui rohorbai sinai nei khnai tonani kapani kiching tini chini ha rogobo kheto panthor rogo mai yong samarok chung nuklayo tomono chung subrai Jisu Kristoni mangui kaitoni mangui yakwar khe bakhak kaham bai khe ya pharma tongka ke kaitor abotirono nornai nei mawan su kiching bono bo nornai na boni snamjak manina bo norui mano tini joraubu je dopha bono noro bono khakaya a dophani sako kaitorni bus abo haikena yongsa kuk thogrokni bisingtui sok phaiwi tongo kaitorni thani yak kuarokni panthor rogo angur bethai rok nabaimaya khe thaibenai nei sao kaitor malaki bisap rem thamni tang chiniyo chung thanasiona oro chung sijak no kiching hake bebak dopha norokno hamsajak hanbainai tani hinba norok tongtho hani engbainai omo sengkrak rokni subrai sao nei chungro sijak noklai phio khnawi tongnai kapani kiching jefru Israel songrok kaitor bai krenglai tongo afru borok kubun dophani thani hamari englaiwi tongkha kaitor bai soikhe tongma kiching nang soikhe tongya hingkhe kathar khe tongwi manglak nang soikhe tongya hingkhe kathar khe tongwi manglak te a soikhe tongmung abono borokno bebak dophani thani hamari khlaikha khnai tongnai kapani kiching nang subrai Jisu Kristo bai soikhe krengwi tongma tongkha hingkhe nini kamio nang nini kamini borokni hamari engnai nini borokni hamari engnai Zakaria bisap remsarni tangsi thawo nailaina arahai ni sao haki o judani busarok tei Israel sarok do pharokni thani norok sraimung engui tonglaimani ang norokno mothangnai hake norok do pharokni thani hamari engnai takiri laidi norokni yak karak engthung ni chingora sijak no lekiching omo buskangni sal no se nahori kok sajagui tongo oro tamake kaitor a jorao sao bo borokno do pharokni hamari khlainai nei khnai tongnai kapani kiching nang jefru subrai Jisu Kristo bai soikhe krengana afrukhe subrai Jisu Kristo nono do pharokni nini kamini nini mothani hamari khlainai jefru Israel songrok kaitor no mono boni muchungtui tonglayo afru abo bai borok do pharokni thani hamari englaikha tini chungbo kaitor bai krenglaiwi kaitor muchungtui tongkha khe do pharokni hamari engnai chungbo khnai tongnai kapani kiching subrai Jisu Kristo ni yak romui soikhe tongdi kubui khe tongdi kathar khe tongdi malaki bisap rem thamni tangsi thawo chung thanasine oro chung sijak nogo norok ano kebenglai ko kotor salaibaikha omo subrai kaitor sao tamake norok salaibo jungbo phuru nono kok kotor ma salang nei khnai tongnai kapani kiching chung amai kyor chung sijak nuklaibo borok salaibayo buko bo phuru jung nono kok kotor ma salang nei tini kwangma mothani borok bohaino abo haikhe sungmaibo kaitorno malaki bisap rem thamni tang chibrio thangasine oro chung sijak nugo norok salaibo
kai torni samang tangma ba mangsa samang chugya sible nei phia boni murugui tongjak manirokno murugui tongui te sengkrak rokni subraini buskango kabui phunugui tongui chini tamo manlai khaba hanai borok salayo amaike changro seijak nolai kiching Israel songrok salayo kaitoni samang tangma ba samungei samung sible mangsa chugya abo hnai khanai tongnai khapani kiching borokni thani abo mangsa gurui chugya ongi mana tamni henba borokni bukhase aro gurui borokni bukhase aro guriba kaitorbu borokno hamari royata aboni bagi se borok ba kaitorno tentai borok samung khlailai abo se samungo chugya jatgra khanai tongjai khapani kiching baksa Christian tongo suri nogo borok thango hamya chaya naitugui nani tei abono tuiwi hunu hana salai nani khanai tongjai khapani kiching nang abo haidengnai abo hai hunu hana salaina bagi de nang thangnai thum nogo suri nogo borokni bukhase aro gurui aboni bagino kwbangma borokno chungno kiching surini thangphru hingkhe thobai mani baksa Christian nok tharo thango asugui thuinani khanai tongjai khapani kiching nini bukha aro gurui hingkhe abo nung bono hase hamjakya mani klayo nung bono lobna bono tei boni samung tangna bono monna tei surina khulomna muchungya hingkhe abo nung mungsa chugya khoklayo aro nung thangui tongimani mungsa chugya klayo surina tathangdi lobna tathangdi John simani kothoma kaham remreni tangni chisa ni simi tangni chibrui jorao chung seijak nuglayo kiching subrai Jisu Kristo borimano sao borokrok aphano o hathayobu suri phaibai klak Jerusalemo suri phaibai klak abo tui sal phaibai tongkha tamake ano poito khlaidi borok tabukbu a hathayo muitanui barok laiwi tongbai kho borsao Jerusalemo suri phaibai klak nai Jerusalem kaitorno suri jaknai thaiya tabuk aro potre pot Christian tongo borok kaitorni kok thaibai gothok laima gari gja subrai Jisu sananayo apru soi suri nairok aphano pholabai gwi baikhe suri bainai borok kaitorni kok thaino hamjak bainai borok bono lopnai suri bainai amaike aro chung nugo khanai tongnai khapani kiching saka phunugui tongthar tongmung tongui phunukmung abo hamya nang sokma kokhe nini bukhase tei subrai Jisu bai kwrwngjak de nini bukha abose malakini jorao kaitorno suri nairok mangsana samungo chukya gujana tamokhe abo kaitorni chayaya a borok rokni se chaya khanai tongjai khapani kiching Isaiah bisap remba chicharni tang thao chung seijak nuklayo Isaiah ni jorao borokni chaya abo malakini jorani bai kosollai khlaijang nuklayo aro borok ok buksa tonglaiwi sakno borok tekto rolayo tei kaitor abono tuiwi nahorui sana nayata Isaiah bisap remba chicharni tangbrio chung seijak nuklayo kaitor sawaro norok ok buksa tonglaima tongthar tongmung tonglaima tei tongtharno tuiwi kok sotonglaima ang gurui nei kaitor sao au borok kok soto laitringo tongtharnoi tabuk oro chini bagi soi suri mungno tuiwi sajak tongo abono chung Isaiah bisap remba chicharni tangdokni simi tangchar jorao seijak nuglayo kiching Isaiah sana naima ke haise nang jefru kaitorno suri na phayo nini langma soi ongjak ongna nangnai abo se
mamlashai nangkuk manike kaitor bai soi ke kerengma kerhi ke tongthar tongma mung sasukya khnawi tongnai khabani kiching sing tabo ke malakhi bichap rem thamni tangsi bawo thanglai sono sing sijak nugo sing tabo kung kusuk borokno hamchajak hunlayo aw borok hamya rok ne asukni sasabai kugo kaitorno je kainai rokse mo thangjagui tongbayo nichingoro sijak nuklayo borok kaitorno je kai mana hai matongo phia abo baino borok manui tongo abo haibu matonglayo chung tamoke habakuk boni jorawan nukha dob harokni langmao kaitor hingui tongo teibo borokno busthum thumui tongo teibo busthum nai chung agi ni laibumani kayarokno nahorui naikhe nuklaibo kaitorni goti malui tongo jeprofana जों खेबा kaitorno khairokmung sanlayo bo jeprofana hingui tongo tamokhe जों abo silaiya hai matonglayo tabokhe जों malaki bisap rem thamni tangsi dawo thanglai sioni kiching oro जों sijak nolaiba afru subraino kirinai rok borok khoroksa salayo phia subrai khnakha tei subraino kirinai rok tei boni mangno tui wan suknai rok borokni bagui boni bwskango moito bijap kangsa swijak kha naichingoro swijak nolayo kiching kaitorno hamjaknai kisi sase tei borok butho onglai malai layo phia borok subraino kirelayo borok khoroksa tei khoroksano kok salayo kranglai tongo borokni thani khnawi tongnai khabani kiching tomuno nang subrai Jisu Kristo no poito khlainai ngui tongkha angkhe tomuno nang kaitorni busa ngui tongmani tongkha angkhe nang tei khoroksa poito khlainai takhukbai kwrwngui tongdi hamjak mani bisingtwi kwrwngui tongdi Bible no naichomui nailekhe जों nuklaio kaitorni bijap tongo angle khakawi manya boni aro bijap tongo aro bo swiwi naragui tongo akorok hnai kaitor poktrungya bo bijap rok bo samung nangjagya khnawi tongnai khapani kiching bijap no twi जों phunukjakmani bijap rem thamni tangbrui tangbao nuklaio tei bo जों nuklaio bo aroni bumung swijak no dakti no huwi ronai abo haikhe amo belai kok kotor hai matongsio tei kok kubo kotor nata kiching phunukjakmani bijabo o bijapno twiwine mamlai saiman sukna tukkugo kaitorni aro bijap kwbangma tongo nile angle khakaya tamokhe bo sama bisingtwi se जों abono saiman layo bo sawo mothangjak bororokni mungno bo boni bijabo swiwi naraknai hnai abo baise abono ang saimano tamokhe ang khakaya kaitorni aro soi bijap tongmana hnai tongui phano mana phunukjakmani bijapni paithak phaichingo जों swijak nuklaio jefru kamajak borokrok achukphang kuphur kotorni bwskango busni bagui ma basa phaibainai afru bijap phiyokjaknai nei swijak tongo mothang jakrokni baguibo bijap tongo nugo जों abono phunukjakmani bijap rem nei chio jefru nang Kristo no baithangni muthang naisa nei poito khlai yasaknai afruno nini mung mera sani langmani bijabo swijaknai tisajaknai phia abo tei hojaklak nini mung mera sani langmani bijabo kasanai nini mung dolui tongjaknai aboni bagi ang poito khlaio subrai Jisu Kristo Sardis mo thano sao langma bijapni mung hui rajaknai homano baksa Christian rok ni langma samungo chukya engbainai Paul sao Korin sorokno Korin bijap kangsani rem thamni
tangchi sanisme tangchi ba jorao sini sumsogrok hor baise sekai naijaknai hanai bororokni samung seka sobai hingke horbai daktin khamai thangbainai horbai chekai naijakpro bo mothangjaknai nade khanaitana kabani kiching pol sao au bo mothangjaknai nei tamake horbai sokjakma bisingtui nei borsao khanaitana kabani kiching nang subra jisu kristono poito khladi bo nono mothangnai cheng yakobo jora kabang krikaba asukna khanalai grasiwana tinini bagai buskani pando cheng haina hai malai lai phisinai apro cheng tebo kaitoni kok thai rokna tui kam kam salainai sranglainai teboni hamari yasaklainai kaitor nongbai tonglastheng hambai Kapani kiching belai ke hambai o pandano nai tomani bagai te kaitoni kok thai rokna khna rogui srang rogui tomani bagai belai ke hambai cheng pandani pai thak jorao sok phailaika pairo laisnai tamoke tini salaima rok khnalaima rok sranglaima rok no tui tai kisi samui to khlaiwi cheng pandano mothakma bukhakna thanglaiwana yaphar mungno tui kaitor Israel sarokno phurungmani abo ongkha Israel sarok ani kok dekhna hanai naimani se ang samano khunju dekai hanai kaitor naimani se kaitor bini kok khnanai borokno se hamjago te hamari dawo sio kaisa kaitor rodi hanai samani bisingtui Israel sarokno poito busuk rak naimani se kaitor tini chini thaniobo kok khnamang de tong poito de tongbai naiwo chung tumung bini kok khnawi cholika hangke poito khlai cholika hangke sungno hamari riyai tonglak chini kaitor o kok no tei chung tini kaham ke khnaragi srangragi manduk laika phari o kok thairni bagi chung tabokai hambai lainai tei suriwi pandana mothakma bukhak thanglai suana surinai apa kaitong beke hambai nang chengbai tomani bagi tei nini kok thai chuna romani bagi belai ke hambai nangno poito busuk rak ani kok de khnai tong nai pote samani bisingtui Israel do phasang rok nini kok khnaya ngmani nang nukha borok poito raki mania ngmani nang nukha kaitor opana naitana joto nini busarokno chungno chubadi poito chung krak ngi manani tei nini kok khanai busa ngi tongmanani chubadi tefa kaitor pana naitana nini busarokni nok nukhung borokni kheto panthor tei borokni samung rok bebago nang hamari kaplung khlaidi borokno podre pod hagbeng birmani yakni phiyawi tongdi surima jisuni mungbai sana amen belai ke hambai khapani takukte bukhuk sung jottono opandano naitamani bagi jeng tini asal nalaigra sinai buskani panda chung hain hai malai laifinai kaitor nono nini nogo jottono tini bagi hamari bai boi tonasitheng hambai Phaidi thangnai panda malakhi diari bijapni sungmari saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ongkha kaitorni thani khapangni kiching phaidi tinini sungmari wa hablaiwano tinini sungmari khe malakhi remthamni tangchiwo jiwo kaisani kok sijak tongo abo boro marnai hanei sajak noktharo bi noktharni hayawo si rini noktharo di mayam nogo khapangni kiching o sungmarini khlaimung khnaphungni damsnini bisingo jungno A B C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 Sahorpru norokni mung ni kumabo si rohor ke belai no hamne nung o pandano chajakna hane khaklayo jungno miss call khlaidi hake nung bo kuplai angi manwana
Sini bekhawa tamo tong saideman jolima naislema naiman yangma khamrema bukharna musuma bunina sakni khlainana musuma akoro abotirakno hibiya sak jesuk pano suridi sandi kabui hopung sapung sandi mangla
खामनि खरांबाय नगो लामसुबजागै फायो तेर विश्वकर्मा मताइनि तंथुबमुंगो संसारिदि गयना गान्थिनि चिथिमुंबाय नग नगो लुवाजिमुं जेंजाक फाय तंगो विश्वकर्मा मताइ आवलि गोनांगै तेरनि तंथुबमुंनि बयार सिबसाजाक तै बोखावो वाजागै तंगो साजगमुंनि ककथाइ अ तंथुबमुंनो तेबो संसारिना बागै मा कुंजश्री ज्वेलरी तुबुई फाइका खास हतन जाकनाय ऑफर तंगो रांसाकनि गयना गान्थिनि मजुरिवो 30% ऑफ बेबाक पाइमुंगो तंगनाय सकात रुफाइनि गयना गान्थिवो तंगनाय 100% ऑफ ते तंगो कचाम कानमानैनो सोलायै कताल कानमानै पाइननि शेप ओ जतो ऑफर किसा जरानि भागैनो तंगनाय 10 सेप्टेम्बर निसिनि 17 सेप्टेम्बर जरा हाइखे अ विश्वकर्मा मतायो गयना गान्थिनि जोंसामुंबाय गदालदि लगी तंगो मा कुंजश्री ज्वेलरी गयना गान्थिनि बरम हालकनि पुइतु मा कुंजश्री